بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, ижарахье, ай арендахье жо босарав чи, гьелда тӀад, ай арендахье босараб жоялда тӀад божихьи гьабун тарав чи вукӀиналъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, тӀалъулин абун, арендахье жинца рукъ кьурав чияса гьеб рукъалъул кӀул жинца арендахье босарав чиясухъе кьезе, гьеб рукъалъул кӀул арендахье босарав чиясухъа тӀагӀанани, арендахье кьурав чиясда тӀадаб бугин абун, жинца гьеб кӀул цӀи гьабизе. Гьеб кӀул кьеялдасан мурад бугин абунги нехеца цӀалана, нуцӀалда тӀад бугеб чӀезабун бугеб рахалеб замокалъул кӀул бугин абун, гьеб гореб кӀул гъосда кьезе тӀалъуларин абун, гьединго гъоб рукъ арендахье кьурав чиясда тӀадаб бугин абун, жинца гьеб рукъ къачӀазе, ай чӀун тараб жо жинца баялда рехьон, гьединго охалда тӀад хӀаш хеялда рехьонги, гьединго нуцӀа бахъун батанани, гьеб нуцӀа хеялда рехьонги, бекараб жо хьикӀаби къачӀаялда рехьонги. Гьединго нехеца цӀалана, досда тӀадаб бугин абураб жолдасан мурад гьечӀин абун, гъоб жинца жинда тӀадаб жо теялдалъун мунагьалъукье кколин абураб магӀна, яги гъосда гъоб гьабичӀони хӀалабулин абураб магӀна. Гьелдаса босун, гьелъул мурад бугин абун нехеца цӀалана, жиндаго тӀадаб жо арендахье кьурав чияс гьабичӀогун тананани, арендахье гъоб рукъ босарав чиясе букӀунин абун, аренда жинца биххизеги, биххичӀогун тезеги ихтияр. Цинги гъос хехе абунани, тӀадаб жо абизе арендахье босарав чиясда гьеб баянаб бугин абун, амма хехе абичӀонанани, арендахье босарав чиясе ихтияр букӀунин абун, гъоб гьабураб аренда биххизеги, биххичӀогун тезеги, гъос тӀадаб жо гьабунгутӀиялдалъун арендахье босараб жоялъул пайда далъулеб бугонанани. Гьединго тӀадаб бугин абун нехеца цӀалана арендахье босарав чиясда, жинца арендахье босараб рукъалъул азбар мусоралдаса букӀа, гӀазуялдаса букӀа бацӀцӀад гьабизе. Гьединго нехеца цӀалана, гъов арендахье босарав чи вугин абун жинца арендахье босараб жоялъул черхалда тӀад амин, ай божихьи гьабун тарав чи арендахье босарабгӀан заманаялъ, ай гъоб арендахье босараб жоялъе заманалдалъун къадар чӀезабун батанани, арендахье босараб жоялда тӀад божихьи гьабун тарав вукӀунин абун жинца пайда босизе, ай пайда тӀубазабизе рес бугебгӀан заманаялъ, гъоб арендахье къадар чӀезабун батанани цо хӀалтӀиябиялъул бакӀалда. Гьелъие мисалги нехеца цебесеб дарсида цӀалун ана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وكذا بعدها ما لم يستعملها استصحابا لما كان». Гьединго дов арендахье жо босарав чи, арендахье босараб жоялда тӀад божихьи гьабун тарав чи вукӀунила, гъоб арендаялъул заман лъугӀун хадусан, жинца гъоб арендахье босараб жо заман лъугӀун хадусан хӀалтӀизе гьабичӀебгӀан заманаялъ, щай гъов гъолда тӀад заман лъугӀун хадусанги аманат божихьи гьабун тарав чи вукӀуневин абунанани, гъоб цебе букӀараб, ай заман лъугӀилалда цебе букӀараб божихьи гьабун тараб жо гъоб цадахъ ккун гьалмагълъи гьабун. ولأنه لا يلزمه الرد ولا مؤنته، بل لو شرط أحدهما عليه فسد العقد. Гьединго щай гъов арендахье босарав чи, арендахьул заман лъугӀун хадусанги, арендахье босараб жолда тӀад божихьи гьабун тарав чи вукӀунебин абунанани, щайгурелъул гъов арендахье жо босарав чи, гъосда тӀадаб гьечӀила жинца арендахъе босараб жо, гъоб арендахъе жиндихъа босарав чиясухъе нахъе буссинабизе тӀадаб гьечӀила гъосда. Эхиялъул гъов арендахъе босарав чи арендахъе босараб жолда тӀад заман хъугӀун хадусанги божи гьабун тарав чи вукӀунила. Гьединго гъосда гъоб арендахъе босараб жо нахъе буссинабиялъе кьезе кколел расходалги тӀадал рукӀунгутӀиялъе гӀоло. Гьелъул гӀаксалда шартӀ абунани, арендахъе жо кьолаго, гьеб кӀиялъулго цояб арендахъе босарав чиясда тӀадаб букӀинейин абун, гьеб мехалъ арендаго холела, пасалъулила. ШартӀ абулеб буго, дица арендахъе жо босулаго, мисалалъе босун, нахъе дица гъоб арендахъе босараб жо буссинабизе абун, кьезе абун гъосухъе ингун, тӀадаб букӀинейин абун. Гъоб дида тӀадаб гьечӀеблъидал, заман хъугӀараб мехалъ, яги гъоб арендахъе босараб жо заман хъугӀараб мехалъ нахъе буссинабиялъул расходал кьезе дида тӀадал рукӀине абун, шартӀ абунани арендахъе босулаго, арендахъе босиго пасалъулела гьеб мехалъ. وإنما الذي عليه التخلية كالوديع. Досда тӀад бугеб жо бугила, ай арендахъе жо босарав чиясда тӀад бугеб жо бугила, арендахъе босараб жоялъул заман хъугӀун хадусан жинца гӀицӀаби, ай гъоб арендахъе босараб жоялъул бетӀергьанги, гъоб арендахъе босараб жоги гӀицӀаби, ай гъов арендахъе кьураб жоялъул бетӀергьан гъоб босизе веччай бугила, ай жинца гъоб ккочӀогун, жинца гъоб хӀалтӀизабичӀогун. Гьединан гъов веччан тей бугила гъоб жиндирго арендахъе кьураб жо нахъе босизе. Гьеб жо бугила арендахъе босарав чиясда тӀадаб, дов жинда аскӀоб жо цӀунизе лъурав чиясда рехун. Гъосдаги тӀадаб бугила жинда аскӀоб цӀунизе лъураб жо босизе гъолъул бетӀергьан веччай, гьеб жо бугила гъосда тӀадаб, нахъе буссинабизе тӀадаб букӀунарила. ورجح السبكي أنه كالأمانة الشرعية فيلزمه إعلام مالكها بها أو رد فورا وإلا ضمن. Субки абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс беринабунила, гъов вукӀунин абун, ай арендахъе босарав чи вукӀунила, шаргӀияб куцалда аманат гьабун, божилъи гьабун тарав чиясда рехун. Цинги досда тӀадаб букӀунила, жинца гъоб арендалъул заман хъугӀун хадусан, гъолъул бетӀергьанчиясда, жинца арендахъе кьурав чиясда, гъоб рукъ мисалалъе босун арендахъе босараб, чӀобого гьабунин жинцайин абун гъосда лъазабизе тӀадаб бугила. Яги хех гьабун жинца арендахъе босараб жо нахъе буссинабизе тӀадаб бугила. Гьединан гьабичӀонанин абулеб буго Субки абулев гӀалимчияс, гъос гъоб бецӀизе кколела гъолъие цониги жо лъугьананийин абун. والمعتمد خلافه، وإذا قلنا بالأصح أنه ليس عليه إلا التخلية، فقضيته أنه لا يلزم إعلام المؤجر بتفريغ العين. МугъчӀвай гьабулеб рагӀи бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, дов Субки абулев гӀалимчияс бергьинабуралъул гӀаксалда, ай, заман хъугӀун хадусан, арендахъе босараб жоялъул бетӀергьанасда лъазабизе тӀадаб гьечӀила мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон, яги хех гьабун тӀаде буссинабизеги тӀадаб гьечӀила. Нехеца абураб мехалъила кьучӀаб рагӀиялдалъун, арендахъе босарав чиясда щибниги жо тӀалъуларин абун, жинца гъоб арендахъе босараб жо гӀицӀаби горонани, ай, гъолъул бетӀергьан гъолда аскӀове веччай горонани, гъосда тӀадаб гьечӀин нехеца абураб мехалъ кьучӀаб рагӀиялда рекъон, гьелъ тӀалаб гьабулеб жо бугила, досда тӀалъулареб букӀин, жинца арендахъе кьурав чиясда жинца арендахъе босараб жоялъул черх, ай рукъ мисалалъе босун, чӀобого гьабунин абун, лъазабизе тӀадаб гьечӀеб букӀин, гьелъ тӀалаб гьабулела, кьучӀаб рагӀиялда рекъон нехеца абунани, арендахъе босарав чиясда тӀадаб гьечӀин абун, жинца гъов арендахъе жинца кьурав чи гъов босизе веччай горонанани. بل الشرط ألا يستعملها ولا يحبسها لو طلبها. ШартӀ бугела, арендахъе босараб жоялъул заман хъугӀун хадусан, арендахъе босарав чияс гъоб арендалъе босараб жо хӀалтӀизабунгутӀи. Гьединго гъолъул бетӀергьанас арендалъе кьурав чияс, арендалъе кьураб жо нахъе кьейин абун гъос тӀалаб гьабураб мехалъ, жинца гъоб ккунгутӀиги бугила шартӀ, гьеб жо бугила тӀадаб арендалъе босарав чиясда гъоб арендалъул заман лъугӀараб мехалъ. وحينئذ يلزم من ذلك أنه لا فرق بين أن يقفل باب نحو الحانوت بعد تفريغه أو لا. Гьеб мехалъила, ай, арендалъе босарав чиясда арендалъул заман лъугӀун хадусан, арендалъе кьурав чи гъоб арендалъе босараб жо босизе вече гуронани, тӀокӀаб жо тӀадаб гьечӀеб мехалъ, гьелдасан тӀалъулела батӀалъи букӀунгутӀи, гъов арендалъе босарав чияс, жинца тукен босун батанани, мисалалъе босун, гъолда кирит бан букӀа, жинца гъоб тукен чӀобого гьабун хадусан, бачӀогун букӀа, бан букӀа, батӀалъи гьечӀила. Гъоса тӀадаб жо бугела жинца гъоб чӀобого гьаби, дос чӀобого гьабун хадусан гъолда арендалъе босараб тукеда кирит бан букӀа рукъалда букӀунге батӀалъи гьечӀила, гьелъ гьеб тӀадаб булел. Ай, батӀалъи букӀунгутӀи, гъоб арендалъе босараб тукеналъул нуцӀалда кирит бай бангутӀи батӀалъи гьечӀила. لكن قال البغوي: لو استأجر حانوتا شهرا فأغلق بابه وغاب شهرين لزمه المسمى للشهر الأول وأجرة المثل للشهر الثاني. Кинниги Багъави абулев гӀалимчияс, жинца Къуръаналъул тафсир хъварав, гьес абунила, арендалъе цо чияс тукен босананани, моцӀалъин абун, моцӀалъ дица тукен босулеб буго арендалъе хӀалтӀизабизе. Цинги дица гъоб тукеналъул нуцӀа къананани, дун рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъани кӀиго моцӀалъ. Арендалъе босана дица тукен кӀиго моцӀалъ, нуцӀаги къан дун рикӀкӀалъана, тӀагӀун чӀана. Дида тӀадаб бугин абулеб буго Багъави абулев гӀалимчияс, дица арендалъе босулеб мехалъ, рехсараб цӀар чӀвараб жо кьезе кколела тӀоцебесеб моцӀалъе, дун кӀиго моцӀалъида рикӀкӀалъун вугев. КӀиабилеб моцӀалъе дица росулъ гӀадат бихьараб мухь гъоб тукен рахаялдалъун кьезеги кколел. Дун гъоб рахазе рахан кӀиго моцӀалъидал рикӀкӀалъун вугев, дица моцӀ лъугӀараб хӀалдан гъов гъове чиязе ккола нахъе босизе тукен. Дун гъобги рахан рикӀкӀалъун вуго кӀиго моцӀалъ. ТӀоцебесеб моцӀалъе дица долъухъ дица рехсараб гӀарац кьезе кколела, мухь кьезе кколела, кӀиабилеб моцӀалъе дица гъоб тукеналъухъ росулъ гӀадат бихьараб мухьалда рехьараб кьезе кколела. قال شيخنا في شرح المنهاج: وما ذكره البغوي في مسألة الغيبة متجه. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, Мингьаж абулеб ал-Имаму Нававиясул тӀехьалда тӀад гьабураб шархӀалда ТухӀфатул МухӀтажинде абулеб. Гьениб жаниб абунила, дов Багъави абулев гӀалимчияс рехсараб жойила, гъов, тукен арендалъе босарав чи кӀиго моцӀалъ рикӀкӀалъиялъул масъалалда. Дов Багъавияс абун букӀанаха, гъосда тӀадаб бугин абун арендалъе босарав чиясда кӀиго моцӀалъ жив рикӀкӀалъани нуцӀаги рахан, жинца цӀар чӀвараб, цӀар рехсараб жо кьезе тӀоцебесеб моцӀалъе, кӀиабилеб моцӀалъе росулъ гӀадат бихьараб мухь кьезе кколин абун. Гьеле гьеб жойила бергьинабураб бугин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб гӀелмуялда гӀамал гьабизе, Аллагьас нехее гьелда рекъон хьвадизе бигьаги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.